Nagaland laga tattoo artist ekta aru tai laga sathi khan ke Thursday din kunuba manu khan para Maharashtra laga Pune te allegedly assault kurise. Jal Jeevan Mission bitor Pradesh laga lakh lakh jaga te pani supply aha opor Minister Jacob Zhimomi para Sunday din Prime Minister Narendra Modi ke dhanyavad dise. Armed ethnic group para camp kabza kuri lua opor 151 nishina Myanmar soldiers khan Mizoram laga Lawngtlai district te polai jaise. BJP para misa khota do sobse strong ase koi kena Congress President Mallikarjun Kharge para Sunday din khota para hamla kurise. Hello viewers, moi Lomika Chumi, apni khan sob ke NLTV Prime Time te swagat kuri ase. To aibi tia khobor khan sai lobo. Maharashtra laga Pune sheher bitor Kondhwa laga jaga te Nagaland laga 26 sal freelancer tattoo artist aru tai laga sathi khan ke kunuba mota group ekta para allegedly assault kurise. Khobor hisab, December 28 te victim tu tai laga sathi khan logot tai laga ghor osor te 8 baji adha nishina te cha khai thaka homoi pehchan na thaka tinjun mota scooter para ahi kena victim laga sathi ekjun ke thappar marise aro tate para khota para laga lagi ulaise. Ghatna te victim khan ke lakri aro pathor para marise kuise. Osor thaka manu khan ghatna hua laga khobor pai kena jama kura shuru hua homoi assailant khan to jaga para pulai jaise, kintu tai khan mobile phone to jaga te hi chari kena thakise. Local manu khan para police ke khobor kurise aro victim khan para Kondhwa Police Station te complaint darj kurise kuise. Police para Umar Sheikh koi kena mota ekjun ke primary assailant ase koi kena pehchan kurise aro tai laga sathi khan khilaf Indian Penal Code bitor alag alag section te case darj kurise. Jal Jeevan Mission bitor Pradesh laga alag alag jaga te pani supply khan dia opor PHED aru Corporation Minister Jacob Zhimomi para Sunday din X te post kuri kena khushi janaise. Sal 2023 ke bhal para khotom kuri kena rural Nagaland te Har Ghar Jal to hosa banai dia karone Zhimomi para Prime Minister Narendra Modi ke dhanyavad dise. Zhimomi para kuise ki itu kam para manu khan khas kuri kena ama aro didi buni khan bishi khushi ase. Mon, Tuensang, Chumukedima aro Aoyimti bisti nishina Pradesh laga kona kona jaga khan te itu mission bitor manu pani pa khan Zhimomi para janaise. Tourism aro Higher Education Minister Temjen Imna Along to Minister of the Year Award paise India International Centre, New Delhi te. Itu to Confederation of Indian Universities, the Educational Standards and Testing Council of India, aro United Nations affiliated International Association of Educators for World Peace para mili kena institute kura laga ase. Itu award pa opor aro national seminar te tai laga bhabana janai kena Along para students khan ke science, technology, industrial development, sustainable agriculture, environmental science, health, defense te modot kuribole thik education aro training opor dhyan dise. Longleng town te law aro order halat bia hua karone Chamber of Commerce and Industry Longleng para Longleng Deputy Commissioner ke police force aro IRB personnel khan deploy kuribole Saturday din binti kurise. CCI para chithi te kuise ki jua olop din age te dukan malik khan ke kunuba manu khan para mari kena harass kurise. Itu nimite alak bia ghatna nohobole security force deploy kuribole binti kurise. Aro judi force deploy kura nai koile to upai na thaki kena business community khan indefinite shutdown kuribo koise. Phek District te Assam Rifles khan pra Friday din security meeting ayojan kurishe. Village Council members, village guards, Ziphu laga girja pastors aro Ziphu laga osor area khan logot meeting loishe. Indo-Myanmar border te security logot jura mamla khan opor kotha kurishe. Chief Minister Neiphiu Rio pra Sunday din X te post kuri kena sob ke nutun saal te gusibole thaka opor khushi janaishe. Rio akha kurishe ki sob manu ki ashirwad paishe, itu loi kena nutun saal te renewed vigor pra age jabo. Itu logot CM Rio pra aro umid rakhishe ki sob laga jivan te progress, unity aro success laga ashirwad ahibo. Assam Rifles pra Mon laga Shanghai Chingyu te security coordination meeting ekta loishe. Itu meeting toh security halat opor sai kena kotha kuribole loishe. Itu meeting te choita bisti pra ahi kena hissa loishe. Manipur laga Moreh sheher te Saturday sham pra Sunday phujur tak jhamela ulai kena duita suspected Kuki national militant morishe aro 13 manu jokhom hoishe. Khobor hisab, jokhom hua manu te nota security personnel thakishe. Jhamela toh Saturday sham 3 baji adha nishina te military pra Moreh te thaka Manipur Police Commandos ke target kura piche ulaishe koishe. Militants kun jokhom hoishe, tai khan laga identity toh itya pehchan kuribole paria nai koishe. Police khan hadsa te jura khan opor chhanbin kuri ase. Manipur te Saturday din nutun jhamela ulaishe. Reports hisab, Kangpokpi district te duita group majot bunduk maramari hoi kena ekjon manu morishe. Itu logot aro alag ekta hadsa te Manipur Police Commandos aro militants majot Moreh te jhamela ulaishe aro itu te ekta commando goli lagishe koishe. Assam Rifles officer pra Saturday din koishe ki 151 Myanmar soldier khan Mizoram laga Lawngtlai district te gusishe. Armed ethnic group pra tai khan laga camp hamla kura piche te. Officer pra koishe ki Indian border osor te Myanmar Army aro Arakan Army majot jua olop din biya pra bunduk maramari hoi ase. Myanmar soldiers khan toh itya suraksha jaga te ase koi kena AR pra janaishe. Itu logot Ministry of External Affairs aro Myanmar military government majot kotha chuli ase aro Myanmar soldiers khan ke olop din thaki kena tai khan laga desh te wapas pathai dibo koishe. Manipur journalist bodies khan pra Saturday din state sorkar ke Kangleipak Meira laga editor Wangkhemcha Shyamjai ke charibole binti kurishe. All Manipur Working Journalists Union, Editors Guild Manipur aro apex journalist bodies khan pra mili kena sorkar ke binti kurishe. Joint statement te AMWJU aro EJM pra Manipur Police laga itu kadam ke ninda kurishe. Tai khan koishe ki editor pra tai laga news story te allegedly Manipur te communities majot animosity promote kura opor tai ke clarification dibole moka dibo lage. Shyamjai ke Friday din Manipur Police pra suo motu case te jura nimite giraftar kuri kena thakishe. Meghalaya laga anti-influx groups pra state sorkar aro political parties ke Khasi aro Jaintia Hills te railway introduce kuribo koa plan ke chari dibole koishe. Pressure groups pra Inner Line Permit nathaka opor chinta janaishe. Khasi Students Union chief pra koishe ki state te influx ke rukhabole eku kara kadam nai aro state te railway anibole plan kura toh charibole lage. Chief pra ruling party members ke ninda kurishe. Railways nimite kotha kura toh aro sorkar ke unemployment, students problem, healthcare aro entrepreneurship opor address kuribole janaise. KSU chief pra region te railway introduce kura khilaf protest kuri thakibole janaise. Assam Rifles pra Saturday din Assam laga Cachar te charta drug peddlers ke giraftar kurishe. AR pra 9.7 lakh kimat laga 22.68 gram brown sugar dhurishe. Khobor hisab, Assam Rifles Battalion aro Banskandi Police Station pra joint operation launch kurikena itu drug peddlers aro ekta gari bi dhurishe. Drug peddlers aro saman dhura khan chanbin aro legal proceedings kuribole Banskandi Police Station ke di dishe. Janta khan nutun saal laga celebration kura homoi hoshiar thakibole Assam Police pra X te post kurikena Bollywood style pra advisory dishe. Party kura homoi gana laga volume komti kuribole anurodh kurikena police pra puila post te likhikena thakishe ki, "Aunty police bula lengi, cut the volume, party sensibly." Aro itu to famous singer Badshah laga hit gana "Abhi to party shuru hui hai" laga line ase. Dusra post te Imran Hashmi laga famous gana "Kaho Na Kaho" laga line loikena police pra janta khan ke drug khan nachilabole koishe. Itu logot purana film "Jo Jeeta Wahi Sikandar" laga gana "Pehla Nasha Pehla Khumar" ke chulai kena police pra manu khan ke mudu khai kena gari nachilabole anurodh kurishe. Hotel khan te kha lua laga menu thaka nishina itu celebration homoi kun manu rules ke violate kure, tai khan karone police pra saza khan to menu te likhi kena ulai dishe. Congress President Mallikarjun Kharge pra Sunday din X te post kuri kena BJP ke sobse dangor misa khota koa opor ninda kurishe. Congress President koishe, aji akhri din ase 2023 laga. BJP pra wada kura kisan khan laga income ke 2022 te double kuri dibole koa. Sob Indian laga ghor te 24/7 electricity hoi jabo koa. Economy to USD 5 trillion hoi jabo koa to itu khan eku bi hua nai. Hoile bi sob Indian khan janishe BJP laga misa to sobse dangor ase. Ekta pehchan nathaka manu pra Saturday din Mumbai Police ke call kuri kena sheher te serial blast kuribo koi kena dhamki dishe. Itu piche police pra ki public jaga aro installations khan te search operation kurishe. Hoile bi explosive device nohoile bi suspicious saman khan eku bi pa nai kuishe. Police pra caller laga details bisaribole kuri ase aro chanbin kuribole shuru kurishe. Prime Minister Narendra Modi pra sal laga akhri Mann Ki Baat episode te kinika innovative technology te artificial intelligence nishina pra society laga alag alag sector te modot dia opor kotha kurishe. Uttar Pradesh te Kashi Tamil Sangam event te kinika AI laga modot pra Hindi pra Tamil translate kura ke Modi pra yaad kurishe. Aru kuishe ki, itu pra manu khan ke bishi khushi kuri dishe. Modi pra kuishe ki technology to ekta nutun shuruat ase, aru itu pra tai laga awaz to asani pra janta ke punchibole bhabana janaishe. Ki bhasha te speech dile bi, janta khan nijor laga bhasha te itu ke bujibole para laga samay ahibo, aro itu din to bishi dur nohoi kuishe. Inika technology implement kurishe koile to judiciary aro education nishina alag alag sector laga functioning ke itu pra aram dibo kuishe. Jawan chukra chukri khan real time translation logot jura AI tools ke explore kuri kena itu khan 100% foolproof banabole Modi pra anurodh kurishe. Congress MP Adhir Ranjan Chaudhary pra Sunday din Prime Minister Narendra Modi laga Mann Ki Baat opor kotha pra hamla kurishe. Adhir pra Modi ke sawal uthai kena kuishe ki tai ketia janta manu laga kotha hunibo. Modi pra manu khan ke koa nishina sob ke 15 lakh dibo, 2 crore job hodai sal generate kuribo. Aru sob black money sorkar laga control te anibo koa por Adhir pra koise ki janta khan etu misa khan huni kena alchi hoise. Judi Modi aha chunav te jitibole mon ase koile toh etu misa kotha khan janta ke dibo lage koi kena Adhir pra koise. अंतिम मन की बात लोगों को सामने पेश करने के लिए उतरेंगे आज। मैं तो पहले ये सलाह दूंगा कि आप खुद मन की बात करते हैं, लेकिन आम लोगों की बात आप कब सुनाओगे और आम लोगों की बात सुन के आप कब क्या करोगे, इसका कोई चर्चा होना चाहिए। हर जेब में 15 लाख रुपया आ जाएगी, सालाना 2 करोड़ नौजवानों को, बेरोजगारों को रोजगार मिलेगी, सारे काले धन पकड़ा जाएगी। ये झूठ की पुलिंदा सुनते सुनते आम लोग हैरान हो चुके हैं। तो ये सब छोड़कर मोदी जी को यह कहना चाहिए कि ये मन की बात की पीछे एक अंदर की बात भी है। वो अंदर की बात ये है जो दिल की बात है। मन की बात के साथ साथ दिल की बात ये है कि अगले चुनाव में मोदी को पास कराना है। तो ये झूठ की पुलिंदा पेश होगी, लोगों को गुमराह करने की हर संभव प्रयास किया जाए और साथ साथ लोगों को, आम लोगों को सिर्फ कान खुशी करने की बात कही जाएगी, सिर्फ और सिर्फ कान खुशी करने की बात कही जाएगी। यही हो जो हुआ मोदी जी की मन की बात। मन की बात की महाभारत सुनते सुनते इतने साल गुजर चुके हैं, आम लोगों को जेब खाली हो चुके हैं। हिंदुस्तान में आज ये मान के चलिए कि निचले स्तर की 50% लोगों के पास देश की दौलत की सिर्फ 3% बचे हुए हैं। मोदी जी के नेतृत्व में देश की गरीबी बढ़ रही है। आजादी के बाद सबसे ज्यादा बेरोजगार आज देश में द्वार द्वार भटक रहे हैं। खुदकुशी की आंकड़े अगर देखो, धड़ल्ले से बढ़ रहे हैं। बेरोजगारों की हताशा आसमान छू रहे हैं। रोजमर्रा की चीजों की कीमतें, वो भी आम लोगों की मुश्किलें, दिक्कतें रोजाना बढ़ाते हैं। तो कहां जाएंगे? Maharashtra laga Chhatrapati Sambhaji Nagar te Sunday phujur hand glove manufacturing company ekta te jui dangor ulai kena choijon nishina manu morishe. Worker ekjon pra koa hisab, 10ta pra 15 workers khan jui ula homoi building bidor khumai thakishe kuishe. Etu opor kunuba toh polabole parishe, kintu pasjon nishina toh phasi kena thakishe kuishe. Aru etu opor mot hoishe. Uttarakhand Chief Minister Pushkar Singh Dhami pra Saturday din janaishe ki Uniform Civil Code to joldi implement kuribo. Dhami pra Vrindavan te program ekta attend kura homoi etu khobor janaishe. Dhami kuishe ki bill ke implement kuribole joldi assembly session te table kuribo. New Delhi te Sunday din 23 trains nishina dense fog hua pra late chuli ase. Indian Railways koa hisab Puri New Delhi Purushottam Express to 7 hours nishina delay hoise aro Howrah New Delhi Purva Express aro Azamgarh Delhi Kaifiyat Express to 5 ghonta delay hoise. Pachta trains nishina 4 ghonta late ase. India Meteorological Department pra Punjab, Haryana, Chandigarh, Delhi, Uttar Pradesh laga bishi jaga te aro Uttarakhand laga olop jaga te, Rajasthan laga northern hissa laga isolated jaga khan te dense pra very dense fog hobole forecast kurishe. Etu logot Jammu and Kashmir laga isolated jaga khan te aro Himachal Pradesh laga Lower Division te 7 din dense fog hoise. Union Home Minister Amit Shah pra Sunday din Kashmiri Separatist Party Tehreek-e-Hurriyat ke unlawful association elan kurishe, Unlawful Activities Prevention Act bitor. Organization pra Jammu and Kashmir ke India pra alag kuribole kam khan kura aro Islamic rule establish kuribole laga maksad te juri kena kam khan kura nimite etu faisla luishe. Group pra anti-India propaganda phela aru Jammu and Kashmir te bhui khela kam khan kuri kena secessionism kam tu kuribole koshish kura upor janibo parishe. Sunday din Kashmir te minimum temperature to freezing point para kunuba degree niche te thaka upor bishi thanda thakishe. Summer capital Srinagar te minimum temperature to minus 3.4 degree Celsius te girishe. Pahalgam to minus 3.5 degree Celsius minimum temperature te uthishe, jua rati 4.1 degree Celsius pra. Reports hisab, Baramulla te thaka famous ski resort Gulmarg te minus 3.5 degree Celsius nami kena thakishe kuishe. Health Ministry pra Sunday din koa hisab, India te 841 nutun COVID bimar olaishe. Etu logot jua 24 ghanta majot Kerala, Karnataka aro Bihar te ekta ekta manu bimar pra murishe. Etu nutun case loi kena itya active case to 4309 te uthishe. Ministry laga website hisab, desh te itya sob milai kena 4.4 crore manu bimar pra bhal hoishe. Aru national recovery rate to 98.81% te thakishe. Etu saal Nagaland te 350 case report kuri kena drug addiction case thik pra uthi thaka dikhi paishe. Etu case khan te 150 minor case aro adult sorkari employees khan bi ase. Etu mamla opor NLTV pra Sunday din New Colony GB Hoska K Aomi ke khota kurishe. Aomi pra kuishe ki etu saal te tai khan laga jurisdiction bitor te hi 350 nishina drug related case thakishe. Interstate border te hodai checking thakibole lage koi kena Aomi pra tai laga bhabana janai dishe. Etu drugs tu hoile Mainpuri para ahe. Kiman truck etu para mal buhi kena jai, etu khali hoi kena aha time te tate para 1 kg, 2 kg, sob case enika lukai kena ahi jai. Aro Lahorijan Assam te girai de. To Lahorijan Assam te kun logo gira koile to etu Miya khan bi bishi ase. Aro Bangladeshi khan tate bishi ase, refugee khan. Tai khan para kinibo aro tai khan para aro main dealer tu tai khan hoi jabo. Etu piche te local youth khan logo bikabo. Etu khan tu kun kha ase koile tu Nagaland youth khan ase. Khali chokra khan nohoi, hoile bi chokri khan bi aro kunuba tu hoile ama khan bi chole ase. Etu aro service manu, government employee khan bi sob etu drugs sunflower tu kha shuru hoise. Ama khan ekla para nopara para immediate neighbor tu Assam ase, Lahorijan ase, to tai khan la milai kena ama khan ekta joint coordination committee ekta khulise. Tate para bi, tai khan para bi dhori kena ama khan ke je tai khan dhora kiman dhoribo, Diphu jail te pathai diye. Ama khan dhora tu hoile bishi dhore, hoile bi kunuba tu hoile etu enter kura nai. To enter nokura tu ki karne etu tu tai khan laga olop record te norakhibo kena bi ekta request kura para aro etu relatives khan para na. Etu karne kintu itya ama khan record tu hoile 350 plus ase. Etu drugs tu hoile. To viewers, etu thakishe 2023 laga akhri prime time, aru apni khan sob sai thakibi Nagaland TV. Nagaland TV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.